Ni am edrych ar sut allwch chi ddefnyddio Adobe Spark Post ar gyfer creu delwedd neu creu graffig. Felly, dwi ar dudalen lanio Adobe Spark. Y cam cyntaf ydy clicio ar y botwm plus ma sydd ar yr ochr chwith ar y top. Gwnaeth ni'n gwneud hynny, dwi'n mynd i ddewis yr opsiwn cyntaf sef Flyer. Felly mae hwn yn mynd i agor tudalen wag i fi. A peth cyntaf mae Adobe Spark yn gwneud ydy cynnig templed. Felly fel ych chi weld, mae lot o templedi yma. Y syniad ydy bod o'n rhyw fath o ysbrydoliaeth i ni o ran yn math o ddelwedd allwn ni greu. So fel ydych chi'n gweld, mae hein i gyd yn bethau sy'n cyflwyno gwybodaeth. A mae yna gyfle da yma i chi gael sgwrs efo'ch dysgwyr i drafod o'n beth sy'n gwneud hein yn effeithiol. Pam bod y delwedd yma o gi ar wybodaeth sy'n cael ei gyflwyno, pam bod hwnna'n un effeithiol, beth yw'r nodweddion pwysig o fewn hwnna. Lle mae heina yna, dwi'n mynd i gychwyn efo tudalen wag, a dwi'n mynd i fynd yn syth bin i'r botwm resize. Dyma lle fysa chi'n cychwyn unrhyw brosiect fel arfer. Be mae resize yn golygu ydy dwi'n cael wan dewis be fydd maint y gwaith dwi'n ei greu. So'r delwedd dwi'n ei greu, dwi wedi penderfynu, dwi eisiau creu rhywbeth i hysbysebu parti tân gwyllt. Felly, dwi eisiau penderfynu am be fydd maint y ddelwedd. Mae gennau opsiynau, mae'n dweud fan hyn, print. Mae hein yn bethau fysa chi'n gallu argraffu. Mae'r meintiau wedyn yn gywir ar gyfer argraffu hein. So mae hwnna'n lythyr, poster, cerdyn, papur A5, A4, A3. Os na i fyny chydig bach wan ta, beth sydd gennych chi'n fan hyn ydy, da chi'n abod yr iconau yma bellach, Facebook, Pinterest, YouTube, Instagram, LinkedIn, Snapchat, Twitter ac yn y blaen. Instagram ar y top. Mae hein wan, dydwch bod chi eisiau creu delwedd mwyn postio rhywbeth ar eich cyfryngau cymdeithasol. Dyma lle fysa chi'n mynd. Mae hein yn bethau sy'n cael ei defnyddio yn ddyddiol gan bobl sy'n gweithio mewn swydd sy'n gymharol newydd. Swydd o'r enw dylanwadwyr, neu influencers. Sef pobl sy'n trio amharu neu sy'n trio dylanwadu ffordd mae pobl eraill yn byw i bywydau. Be fysa nhw'n wneud ydy, sa nhw'n creu Instagram portrait yma'n hyn, sa nhw'n gallu creu delwedd, mae'r maint yna'n berffaith gywir er mwyn rhannu y post yna dros Instagram. Os yna wedyn yn mynd i greu yn ar gyfer Facebook, a mae'r maint yna'n gywir er mwyn sicrhau bod y wybodaeth yn cael ei rannu'n effeithiol dros Facebook. Dyma heina yna fel opsiwn. Fel dwi'n dweud, dwi'n mynd i ddewis y poster heddiw. Cam nesaf ar ôl dewis y maint ydy mynd i'r layout. Be mae'r layout yn cynnig i chi ydy gwahanol ffyrdd i chi osod eich graffig. Felly mae'n awgrymu bod fi'n gosod hwn hanner a hanner, neu mewn trianna, neu mi allai adael fel un darn, neu mae'n cynnig i fi dynnu sylw at adran arbennig, neu mi allai osod bod math o wahanol siapiau o ran grid. Felly mae'n bwysig bod chi'n ystyried wan sut ydych chi eisiau hwn edrych. Dwi'n mynd i fod yn andros o syml o fan hyn, dwi'n mynd i ddewis yr un plaen. Unwaith wedi dewis yr maint, unwaith wedi dewis y gosodiad, cam nesaf wan wedi mynd ymlaen i ychwanegu stwff i fy mhoster, neu i fy nelwedd. Da chi'n gweld y botwm plus yma ar y top, mae'r plus bellach yn symbol byd eang sy'n golygu fi'n ychwanegu beth. So dwi'n clicio ar hwnna, mae'n cynnig 4 opsiwn i fi. Text, photo, icon, logo. Dwi am ddewis llun y lle i fynd ar y cefndir. So dwi'n clicio photo, a dwi'n mynd i ddewis Find Free Photos. Mae hwn yn chwilio wan o fewn y llyfrgell o lyniau sydd be maen nhw'n galw'n Creative Commons License sy'n golygu dos o ddim hawlfraint, gewch chi ail ddefnyddio'r lluniau da chi'n gweld yn fan hyn. Dwi'n mynd i dipio'r gair Fireworks mewn. Felly mae hwn yn dod o hyd i lot o lyniau i fi. Mae fyny i fi wan pa un dwi eisiau i ddefnyddio. A dyna beth dwi eisiau gwneud ydy clicio ar y llun dwi penderfynu ddefnyddio. Mae'n cynnig i fi wan ta, pin to background, am na hwn ydy'r llun cyntaf dwi'n ei ddewis. Gai osod hwn yn y cefndir, a wedyn fyddai ddim yn gorfod i symud o, fyddai ddim yn amharu nhw wrth mynd ymlaen. Neu move freely yn golygu dwi eisiau llun yn bodoli yn llai o fewn y dudalen, a lle osod hwnna lle bynnag dwi eisiau. Mae fyny chi pa un o hyn ddech eisiau ddewis. Dwi'n ddewis pin to background, hefyd mae hwn yn lun da, dwi eisiau defnyddio fo fel cefndir.
Be sydd efo'r lluniau yma ydy newch chi ddim colli safon y llun. Mae pob llun ydych chi'n dewis o'r llyfrgell yn lun o safon uchel iawn. A mae hwnna'n holl bwysig er mwyn cynnal proffesiynoldeb eich cynnyrch chi. O gymharus, meddylwch yn ôl, pam ydych chi'n dod y lluniau mewn i Microsoft Word neu Publisher, a ydych chi'n chwyddo'r lluniau, gan aml iawn oedd y lluniau yn mynd yn aneglur. Newch chi ddim cael yr un broblem drwy ddefnyddio Adobe Spark. Felly, mae gennau opsiynau fan hyn i chwyddo. Dwi'n mynd i adael o fel yma. Mi allai droelli fo. Os dwi eisiau dod o ongl, rhywbeth ydych chi bach yn wahanol, dwi'n mynd i adael hwnna fel oedd o ac yn y blaen. Os ydych chi ddim yn hapus, allwch chi glicio Remove from Background, neu allwch chi glicio Replace i ddewis rhywbeth yn ei le fo. Dwi'n mynd o hwn allan chydig fel yna. Reit, unwaith dwi'n hapus, dwi wan yn clicio nôl ar y sgrin, a mae'r opsiynau yma yn ymddangos yn ôl. Felly poster ydy hwn i hysbysebu parti tân gwyllt. Be dwi am wneud wan, dwi'n mynd i glicio Add eto, a dwi'n mynd i ddewis Text. Beth cyntaf mae'r system yn gynnig i fi wan ydy nifer o steiliau gwahanol ar gyfer cynnwys y text. Wedyn mae hyn yn math o bethau sydd wedi cael ei defnyddio gan bobl eraill yn rhywle yn y byd. Enghraifft, mae hwn yn rhywbeth dwi wedi weld y blaen yn cael ei ddefnyddio ar Twitter. Dwi'n mynd i ddewis o, so dwi'n mynd i glicio ar y text, a mae'n gosod y testyn rwan reit ar dop y dudalen fi. Mi allai symud hwn unrhyw le ar dudalen dwi isio. Ar y funud mae'n dweud Good Morning Sunshine, a dim dyna dwi isio i ymddangos ar y dudalen. Felly dwi am roed double click ar hwn, a mi allai wan addasu'r testyn. Dwi am alw hwn yn parti tân gwyllt. So dwi'n clicio ar y gair done. Dach chi'n gweld o'n mae'r testyn yna wedi newid. Ydym cweit yn iawn. Mae'n dweud partit angwyll ulta. So dwi'n cweit yn iawn. So dwi'n double clicio yna eto. Felly dwi am sicrhau bod bob gair ar linell ar wahân. Gan i weld o'n ddylsio hyn ddatrys y broblem. Dyna ni, partit angwyll. Mae hwnna wan wedi ei ddatrys. So ran y text styles, mi allwch chi fynd mewn i fan hyn. Mi allwch chi newid arddull y testyn. So mi allai newid y lliwiau fel bod yn ymddangos yn wahanol ac yn y blaen, neu mi allai scrapio hwnna. Mi allai sicrhau bod yn cychwyn o'r ochr. So mae fyny chi chwarae gwmpas efo'r nodweddion yma. Mae bob arddull o destyn yn wahanol, a wrach fyddwch chi isio dileu hwnna, a fyddwch chi isio ychwanegu beth arall i weld sut sa hwnnw'n edrych. So os ni'n gallu dod o hwn i mewn. Parti tân gwyllt. A gweld ylla fysa hwnna yn edrych yn well ar yn hydalen ni. Dwi'n newid y lliw wan i weld. Na, dwi'n licio lliw yna. Lle dwi'n drio hwnna nôl yn bin. Reit, unwaith dwi'n hapus hefo'r math o destyn dwi wedi ddefnyddio. Mae fyny fi wan pa wybodaeth dwi eisiau gynnwys. Os ni'n meddwl bod eisiau cynnwys wybodaeth am amser, lleoliad, faint mae'n gostio ac yn y blaen. So, unrhyw wybodaeth pwysig sy'n gallu mynd yn ôl at add, sy'n gallu clicio text eto, a sy'n gallu wan cynnwys wybodaeth yna. So, da ni wedi edrych ar sut mae cynnwys testyn. Un nodwedd sy'n werth tynnu'ch sylw chi ato fo di hwn, yr icon. Felly drwy glicio ar y botwm icon wan, be allai wneud ydy chwilio am icon. Be mae icon yn golygu ydy nifer o ddelweddau bach fel hyn. Allwch chi ddefnyddio i chwyddo a gwneud be bynnag ydych chi eisiau hefo nhw ar eich tudalen. Felly dwi am dipio'r gair fireworks i mewn. Mae'n dod o hyd i lot o bethau fan hyn. Felly dwi am dewis hwn ydyn ni, so jyst trwy glicio arno fo. Mae wan yn gosod yr icon yna ar y sgrin. A mi allai symud hwn, mi allai chwyddo fo, fod yn unrhyw faint dwi isio. A dwi'n mynd i glicio icon arall o fan fireworks, dwi'n mynd i ddewis hwn. Dwi'n mynd i osod hwnna lle dwi isio. So mae'n eitha hawdd i'w osod. Does gynnwch chi ddim y broblem na bod chi'n gorfod gosod pethau un ar ben y llall fel gynnwch chi allan Publisher ac ar Word ystolom lle ydych chi'n gorfod newid yr fformat. Bob dim yn eitha hawdd i'w symud. Un nodwedd arall dwi'n mynd i dynnu'ch sylw chi ato fo, di hwn yn fan hyn, Colours. Be mae Colours yn neud ydy mae'n cynnig rhyw fath o palet ydyn ni o liwiau.
mwyn sicrhau bod fi ddim yn defnyddio un math o oren yn y llun yma, bod fi'n defnyddio math sy'n fymryn wahanol yn y llun nesaf, be mae'n neud ydy mae'n cyfuno y 5 lliw yma yn myfynu chi pa palet a'ch chi'n ei ddefnyddio. Ond mae'n sicrhau bod bob dim sydd ar y sgrin yn mynd i gyd fynd hefo'r palet yma. So ffordd gadw cysondeb ydy o. Gadw cysondeb o safbwynt yr 5 shade yna o liw da chi yn ei ddefnyddio. Felly dwi am glicio ar y palet yma i chi gweld beth sy'n digwydd. Os dwi wedi clicio arno fo, lliwiau bob dim yn newid. Y botwm pwysig yma'n hyn ydy shuffle, da chi'n mynd i ddefnyddio lot ar y botwm yma. Be mae'n neud ydy wan eitha gyfnewid y lliwiau i chi gael lliw cefndir a lliw eicon a lliw testyn gwahanol, ond fydd o'n dewis allan y gyfuniad o'r 5 lliw sydd yn y palet yma. Felly mater o chi i glicio drwy'r shuffle yma ydy o, i sicrhau bod chi'n dod o hyd i gyfuniad sydd yn gweithio i chi. Felly, unwaith da chi'n hapus, allwch chi newid palets. Unwaith da chi'n hapus efo'r cyfuniad, dwi'n hoffi'r un yna, felly dwi'n adael o fel la. Fel da chi'n gweld, mae yna sawl palet yna. So mae gennych chi rei sy'n bach yn hydrefol fan hyn, mae gennych chi rei sy'n bach yn oeraidd, mae gennych chi rei sy'n efo lliwiau fwy cryn fan hyn ac ati, lliwiau twllach. So mae lot o balet gwahanol da chi ddewis a'i defnyddio yn fan hyn. Unwaith dwi wedi cwblhau fy mhoster wedyn, mae gennau nifer o opsiynau, dwi'n gallu arbed y gwaith yn fan hyn, so my post, dwi angen newid hwnna i fod yn parti tan gwyllt. Mae yna chydig o bethau ychwanegol allai wneud dwi'n, so allai glicio ar y botwm animation yn fan hyn. Gan bod hwn yn parti tan gwyllt, ella bod fi eisiau chydig bach o flicker. So chi'n gweld yma'r testyn yma wan yn flicro fatha rhyw fath o dan gwyllt ac yn y blaen. Un opsiwn arall sy'n ddefnyddiol ydy'r botwm design. Mae'r botwm design wan yn cynnig gwahanol ffyrdd i fi gyflwyno'r wybodaeth. Enghraifft, wnaeth o gymryd y wybodaeth a lluniau dwi wedi ddefnyddio, a wnaeth o gyflwyno fo yn ôl yr template dwi'n ei ddefnyddio. Felly na i ddewis yr un yma, jyst chi'n gweld beth sy'n digwydd. So mae hwn allan rhywbeth sy'n gallu bod yn ddefnyddiol. So fi'n clicio ar hwnna. Mae wedi newid fy nelyniad i wan. Ac i ddweud gwir, mae hwnna'n edrych yn well ar un i si ddewis. Os yw'n allan symud y tan gwyll yma o'r ffordd. Alla sy'n symud y roced i fyny fan hyn ac yn y blaen. So mi allwch chi newid eich dyluniad, neu mi allwch chi gymryd cyngor oddi wrth yr rhaglen. Adobe Spark, so allwch chi newid eich dyluniad yn eitha cyflym. So, mae lot o wahanol opsiynau. Os ydych chi'n hapus, jyst cliciwch ar y botwm undo, a ewch chi'n nôl wedyn at eich dyluniad gwreiddiol chi. Felly mewn chydig o funudau neu chydig o eiliadau, ond dwi wedi llwyddo greu poster. Dwi wedi arbed o, dwi wedi chwarae gwmpas efo'r gwahanol ddyluniadau i weld pa un dwi'n hoffi. A wedyn, unwaith dwi'n barod, mi allai unai glicio ar y botwm share. Mae hwnna'n gofyn i fi wedyn os dwi eisiau gyrru hwnna i rhyw fath o gyfryngau cymdeithasol. Neu be fyddwch chi'n neud yn aml di clicio ar y botwm yma, download. Fydd hwnna wedyn dewis ydych chi eisiau lawrwytho fo fel fideo, PNG a JPEG, dau ffordd gwahanol o gael lluniad i hyn. PNG yn cynnig safon uwch i'ch llun chi, a wedyn PDF, os ydych chi eisiau lawrwytho hwnna fel PDF. Nifer o ddefnydd gwahanol i hyn o safbwynt ysgol wan, os ydych chi eisiau hysbysebu rhywbeth i rieni, mae hwn allan ffordd gwahanol i chi allu hysbysebu rhywbeth. Enghraifft, sioe dolig, os ydych chi eisiau hysbysebu eich sioe nadolig, mi allwch chi greu rhyw fath o Spark post i wneud hynny. A mae'n bwysig wan bod ni'n chwilio am gyfleoedd i ddod o hwn mewn i'r ystafell ddosbarth. Yn lle bod ni'n troi bob tro at rhywbeth fel publisher, be am roi cynnig ar raglen gwahanol i gyflwyno gwybodaeth. Achos unig beth ar i wneud yma'n hyn, di cyflwyno gwybodaeth mewn ffordd andros o broffesiynol. Felly dyna ni Adobe Spark Post.